Амзара аҟны цәыббрамза аԥхынра ииасит, аха убас шакәугьы Аԥсны хыԥхьаӡара рацәала аԥсшьаҩцәа аҭаауеит. Уи уамашәа иубаратәы иҟаӡам, амра хааӡа иԥхоит, аԥхынра гәанеиԥш ишоураӡам, аҳауа цқьоуп, амшынӡы аҟәандара акәзар, 26 градус ыҟоуп. Ари аамҭазы Аԥсны иаҭаауа еиҳарак ҭынч аԥсшьара бзиа избо ауаа роуп. Ҭагалан ҳашҭагылоугьы макьана аԥхынреиԥш иԥхарроуп. Ишаадыруа еиԥш, цәыббрамзи жьҭаарамзи курорттә мызқәоуп. Убри азыҳәан Аԥсны акурорттә қалақьқәа хыԥхьаӡара рацәала аԥсшьаҩцәа макьана иаҭаауеит. Приехали мы из Западной Сибири, город Барнаул. Алтайский край. Алтайский край, да. Приехали первый раз благодаря восторженным отзывам об отдыхе именно в Абхазии. То есть как бы пожертвовали Турцией, решили ехать в Абхазию. Нисколько не пожалели. Прекрасный отдых. Это природа, этот воздух, этот море. Всё нам очень понравилось. Особенно понравились экскурсии. Ездили в пещеру, но это надо было посмотреть, потому что впервые. И покатались на пароходике, посмотрели тут достопримечательности. И опять же купалась в открытом море. Видели дельфинов. 2 года назад была в Новороссийске. Мне там тоже понравилось. Но здесь природа другая, конечно. Здесь более субтропики и более здесь, конечно, растения поинтереснее. Я сюда хотела попасть. Моя мечта сбылась. Я очень довольна. Есышықәса Аԥсны акурорттә қалақьқәа ирҭаауеит аҳәаа нырцәынтәи аԥсшьаҩцәа. Урҭ реиҳараҩык Урыстәылантәи ауп ишаауа. Иҟоуп сынтәа раԥхьаӡа акәны Аԥсны иаҭааз, иҟоуп есышықәса иаауа. Аха урҭ зегьы еицҿакны иазгәарҭо акоуп: Аԥсны аԥсшьара даараӡа ишыргәаԥхо. Акурорт аганахьала макьана аус зыдулатәу шырацәоугьы, аҳауа цқьеи амшыни рыла егьырҭ аҳәынҭқаррақәа ишрыҵамхо. Иара убас араҟа аԥсшьаҩцәа ирзеиҿкаауп амшын аҭалара адагьы рыԥсшьарамшқәа бзианы ирхыргартә еиԥш аҭагылазаашьақәа зегьы. Еиуеиԥшым аттракционқәа, акатерқәа, анышь маҷқәа рыла аныҟәарақәа уҳәа жәпакы арлахҿыхратә усмҩаԥгатәқәа. Амшын аԥшаҳәа акәзар, араҟагьы зегьы маншәаланы еиҿкаауп. Иҟоуп аҽеилаҳәарҭақәа, аԥсшьаҩцәа ашәшьыра аҵаҟа иахьықәиаша аҭыԥқәа. В Абхазии впервые, сегодня просто на прогулке. Нравится природа, красиво. Единственное, хотелось бы почище. Аспециалистцәа излазгәарҭо ала, аԥсшьаратә сезон даараӡа иманшәаланы имҩасуеит. Ҭагалан раԥхьатәи амз бзиа избо атуристцәа рхыԥхьаӡара даара ирацәоуп. Избан акәзар, Аԥсны ари аамҭазы аҳауа ибзиоуп, ашоура рацәаӡам усҟаара. Иара убасгьы агәалаҟазаара бзиа узҭо ахәылԥазқәа бзиа ибаны иаауеит ирацәаҩны атуристцәа. Афонтәи аҳаԥы аганахьала иуҳәозар, сынтәа атуристцәа иаҭааз рхыԥхьаӡара иацлеит. Ҵыԥх Афонтәи аҳаԥы иаҭааит 239 нызқь уаа, сынтәа уи иаҭааит 235 нызқь уаа. Риҵатәи ареликттә парк иаҭааит ҵыԥх 311 нызқь уааԥсыра, сынтәа иаҭааит 312 нызқь. Ишаԥу еиԥш, еиҳарак аԥсшьаҩцәа зҭаауа аҭыԥқәа Афон Ҿыцтәи аҳаԥи Риҵатәи ареликттә парки роуп. Можно очень-очень бесконечно там находиться, только даже из-за воздуха. Нам очень понравилось, нам было очень уютно, прям дома были. Очень хорошо, настолько интересно. Воздух очень хороший. Я впервые. Хороший экскурсовод. Много фотографий сделали, спасибо. Акурорти атуризми рзы аминистрра ахаҭарнакцәа излазгәарҭо ала, сынтәатәи аԥсшьаратә сезон аихшьаалақәа макьана иҟаҵаӡам, аха уажәнатә иубаратәы иҟоуп уи акырӡа ишыманшәалахаз.